أن محمدًا رسول الله. Surah An-Nisa ayat 79. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Aku berlindung dengan nama Allah dari syaitan-syaitan yang derajam. Kasih dekat suara biar kuat. Kasih kuat suara. Apa jua kebaikan, nikmat, kesenangan yang engkau dapati, maka ia adalah dari Allah. Dan apa jua bencana yang menimpamu, maka ia adalah dari kesalahan dirimu sendiri. Dan kami telah mengutus engkau, wahai Muhammad, kepada seluruh umat manusia sebagai seorang Rasul yang membawa rahmat. Dan cukuplah Allah menjadi saksi yang membuktikan kebenaran hakikat ini. Sesiapa yang taat kepada Rasulullah, maka sesungguhnya ia telah taat kepada Allah. Dan sesiapa yang paling ingkar, maka janganlah engkau berduka cita, wahai Muhammad, kerana kami tidak mengutusmu untuk menjadi pengawal yang memelihara mereka dari melakukan kesalahan. Dan mereka golongan munafik berkata, kami taat. Kemudian apabila mereka keluar dari majlismu, segolongan dari mereka memutuskan pada malam hari satu rancangan yang lain daripada pengakuan taat yang mereka katakan kepadamu. Sedang Allah perintahkan malaikat menulis apa yang mereka rancangkan itu. Maka berpalinglah wahai Muhammad daripada mereka. Janganlah dihiraukan apa yang mereka rancangkan, serta berserahlah kepada Allah. Kerana cukuplah Allah menjadi pembela yang memeliharamu dari angkara mereka. Patutkah mereka bersikap demikian, tidak mahu memikirkan isi Al-Quran? Kalaulah Al-Quran itu datangnya bukan dari sisi Allah, nescaya mereka akan dapati perselisihan yang banyak di dalamnya. Dan apabila datang kepada mereka sesuatu berita mengenai keamanan atau kecemasan, mereka terus menghebahkannya. Padahal kalau mereka kembalikan sahaja hal itu kepada Rasulullah dan ulil amr, orang-orang yang berkuasa di antara mereka, tentulah hal itu dapat diketahui oleh orang-orang yang layak mengambil keputusan mengenainya di antara mereka. Dan jika tidaklah kerana limpah kurnia Allah dan belas kasihannya kepada kamu, tentulah kamu terbabas menurut syaitan kecuali sedikit sahaja, iaitu orang-orang yang teguh imannya dan luas ilmunya di antara kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lima wa tadhakkura wa at-tadhkira wa an-naf'a wal intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat yang ke-79 dari surat An-Nisa.
Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan kepada orang-orang yang beriman bahwasanya nikmat yang didapat oleh mereka adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apa saja nikmat yang kamu dapat itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita memastikan datangnya nikmat itu dari Allah sebab salah satu nama Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Mun'im, yang Maha memberi nikmat. Kenyataan atau realiti daripada nama Allah yang Maha memberi nikmat bila mana dinampak nikmatnya pada makhluknya. Bagaimanakah kita ingin mengetahui nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mun'im? Melalui nikmat yang Allah berikan kepada hamba-hambanya, termasuk kepada hayawan, termasuk kepada makhluk-makhluk yang lain. Oleh karena yang demikian, setiap nikmat yang didapat oleh seseorang, maka janganlah orang itu lupa kalau datangnya nikmat itu, walaupun dia yang berusaha, walaupun dia yang bekerja, walaupun dia menggunakan semua kekuatannya untuk mendapatkan nikmat, maka jangan karena terpukau dengan banyaknya nikmat, jangan karena sudah berjaya untuk mendapatkan nikmat, lupa kepada yang memberi nikmat. Dan bahagian daripada ghaflah, kelalaian yang dicapai atau yang didapat atau yang dilakukan oleh seseorang bila mana ketika melihat nikmat lupa kepada yang memberi nikmat. Oleh karena demikian, di dalam surat Al-Kahfi Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang dua orang yang bersaudara ataupun berkawan, yang satu kaya, yang satu miskin. Kemudian yang kaya ini yang punya kebun anggur, korma dan cukup cantik, ketika masuk membawa temannya atau adiknya masuk ke kebun korma dan juga anggur, dia mengatakan, ma'adhunnu an tabida hadhihi abada. Saya tidak menyangka kalau kekayaan yang saya punya ini akan habis. Saya tak sangka akan habis, sentiasa akan wujud. Wa ma'adhunnu sa'ata qa'imatan. Mungkin saja kiamat pun tak terjadi. Dia mengatakan mungkin saja kiamat tak terjadi. Sebab apa? Sebab kalau dia yakin kiamat terjadi, habis ini kekayaannya. Dia tak mau habis. Macam mana supaya dia tetap berkhayal, nikmatnya tidak habis, dipasang dalam otaknya, kiamat tak terjadi. Macam dia yang kontrol kiamat itu terjadi atau tidak. Apa sebab dia boleh mengkhayalkan dirinya dengan pemikiran yang begitu tidak masuk di akal? Sebabkan oleh kerana melihat kepada nikmat, lupa kepada yang memberi nikmat. Oleh sebab itu ketika orang ini masuk ke kebunnya, Allah berfirman tentang orang ini masuk ke kebun dalam keadaan zalim kepada dirinya sendiri. Kenapa dikatakan zalim kepada dirinya sendiri? Sebab melihat nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak diingati, tidak diinsafi kalau datangnya nikmat, tumbuh-tumbuhan yang tumbuh itu, kormanya, anggurnya adalah Allah Subhanahu wa taala yang menumbuhkan. Lalu kata saudaranya atau kata temannya, "Falaula id dakhalta jannataka qulta ma syaa Allah, la quwwata illa billah." Tidakkah kamu sepatutnya, wahai saudaraku, wahai kawanku, wahai temanku, tidakkah kamu sepatutnya ketika kamu masuk ke kebun kamu yang indah, yang subur, penuh dengan buah, baik itu korma atau anggur, air mengalir dengan begitu jernihnya, tak perlu susah payah untuk ambil air untuk agar supaya menyirami kebun dan tanamannya. Tidakkah kamu sepatutnya ketika melihat nikmat itu, kamu mengatakan, Masya Allah. Diingatkan oleh siapa? Oleh temannya, oleh saudaranya, supaya ketika melihat kepada nikmat, jangan lupa kepada yang memberi nikmat. Maka dalam hal ini, ketika ayat tadi itu memberikan kepada kita pemberitahuan akan perisai atau ruqyah untuk mengekalkan nikmat yang diberikan oleh Allah ketika kita mendapatkannya atau kita melihat nikmat yang Allah berikan, baik itu kilangnya, baik itu tanamannya, baik itu ternaknya, baik apa saja nikmat yang kita punya. Bila mana kita tengok kepada nikmat tersebut, kita mengatakan Masya Allah la quwwata illa
billah. Ini umpama pembenteng, umpama perisai yang membentengi nikmat yang diberikan oleh Allah untuk tidak hancur. Sebab apa? Sebab itu tadi seseorang yang tadi sombong, yang lupa, yang tidak bersyukur, yang tidak ingat kepada Allah yang memberi nikmat ketika melihat tanamannya, apa yang berlaku kepada kebun dan tanamannya? Dalam sekelip mata itu dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sekelip mata, semuanya sirna. Baru dia menyesal, andai aku tidak syirik kepada Allah, andai aku tidak kufur kepada Allah, andai aku bersyukur kepada Allah. Tapi dah mengandaikan kepada perkara yang sudah menjadi satu hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Idzan, Allah dalam ayat ini berfirman, وَمَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ Apa saja kebaikan yang kamu dapat, berupa nikmat, berupa rezeki, berupa sehat, berupa apa saja yang kamu suka daripada kenikmatan, datangnya daripada Allah. Walaupun kamu yang berusaha, walaupun kamu yang bekerja, walaupun kamu yang cipta ide untuk membentuk produk-produk tertentu. Ingat, kalau kita yang mencipta dengan kita punya otak, yang bagi otak kita untuk pandai berfikir dan mencipta produk adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan jadi kacang yang lupa kepada kulitnya. Fama bikum wa ma asabaka min hasanatin faminallah. Apa saja nikmat yang kamu dapat datangnya daripada Allah. Maka kalau kita dapat nikmat, alhamdulillah. Kalau kita tengok kita punya nikmat, masya Allah, la quwata illa billah. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Tapi bila mana perkara buruk, musibah menimpa kepada kamu, maka famin nafsik. Itu daripada diri kamu sendiri. Musibah ini bila mana kena kepada seseorang, terkadang musibah itu berbentuk dugaan. Bukan berbentuk hukuman. Dalam hal ini kita melihat bahwasanya orang yang paling berat diduga dengan musibah, dengan dugaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah para anbiya. Baginda Rasulullah bersabda, orang yang paling besar atau paling berat diduga oleh Allah adalah para anbiya, thummal amthal fal amthal. Thummal amthal fal amthal. Apa maksud thummal amthal fal amthal? Orang yang menghampiri anbiya. Siapa orang yang menghampiri anbiya? Ulama. Thummal amthal fal amthal. Dan orang yang menghampiri ulama. Siapa orang menghampiri ulama? Orang-orang yang belajar ataupun orang-orang yang saleh. Semakin darjat seseorang itu tinggi di sisi Allah, semakin orang itu mendekatkan diri kepada Allah, selagi itu dia akan diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi dugaan yang akan diduga oleh Allah kepada orang yang sedemikian bukan dalam bentuk hukuman, tapi nak menguji sejauh mana keimanannya. Sejauh mana orang ini telus dalam imannya kepada Allah ketika diduga oleh Allah dengan pelbagai macam dugaan. Golongan para anbiya, para ulama dan orang-orang yang ahli ibadah bila mana diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dugaan daripada Allah adalah ingin mengangkat darjat mereka semakin tinggi di sisi Allah. Melalui apa? Melalui dugaan. Faham dong? Ini yang pertama. Terkadang dugaan diberikan oleh Allah diberikan oleh Allah atau diturunkan oleh Allah dalam bentuk hukuman. Ini adalah salah satu daripada maksud ayat ini. Wa ma asabaka min sayyi'atin, apa yang menimpa kepada kamu daripada perkara yang buruk, famin nafsik, karena perbuatan kamu, karena pelanggaran kamu, karena ingkarnya kamu, karena mungkar yang kamu lakukan, maka dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dugaan. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan. Allah memberikan perumpamaan satu kampung, qaryah, negeri, bandar, kota, negara. Maknanya luas. Kanat aminatan mutmainnah. Dahulunya kampung ini, negeri ini, bandar ini, aminatan, aman, mutmainnatan, tentram. Tanahnya subur. Fakafarat bi'an'umillah. Fakafarat bi'an'umillah. Penduduk kampung tuh, penduduk negeri yang diberi nikmat aman, tentram dan juga nikmat tanaman subur, kufur dengan nikmat Allah dua itu tadi. Nikmat aman dan nikmat suburnya tanaman, ekonomi bagus.
kufur, yakni tidak mensyukuri nikmat tersebut. فَأَذَاقَهَا لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ وَالْجُوعِ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Maka Allah merasakan kepada mereka pakaian takut dan lapar sebab perbuatan mereka. Allah memakaikan takut karena mereka kufur nikmat aman. Allah menghukum mereka dengan dugaan lapar sebab kufur dengan nikmat suburnya tanaman. Ini dugaan dalam bentuk hukuman disebabkan oleh kerana perbuatan orang tersebut. Maka ini salah satu makna daripada ayat yang disebutkan di sini. Bila mana nikmat menimpa kamu dapat, datang daripada Allah. Bila mana musibah yang menimpa kepada kamu, maka ianya daripada perbuatan kamu sendiri, yakni hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang pada hakikatnya, bila mana kita ingin menyedari orang yang dihukum oleh Allah di dunia adalah masih ingin disayang oleh Allah untuk terselamat daripada hukum di akhirat, agar supaya sedar ketika dihukum oleh Allah di dunia. Orang yang dihukum tadi dengan lapar, yang dihukum tadi dengan perasaan takut, mungkin akan kembali menginsafi mohon ampun kepada Allah akan perbuatannya yang kufur kepada nikmat Allah dan kufur kepada rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin akan sedar yang kalau tidak dihukum oleh Allah di dunia dengan bentuk musibah, maka akan ditakjil, akan ditunda oleh Allah nanti di akhirat, dan jangan tanya besarnya hukuman di akhirat nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka terkadang hukuman yang diberikan oleh Allah di dunia itu adalah merupakan nikmat agar supaya orang itu sedar dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Kalau Allah ingin menyegerakan hukumannya kepada manusia atas perbuatan mereka kepada Allah, ingkarnya mereka kepada Allah, ma taraka ala dhahriha min dabbah. Allah tidak akan sisakan di atas muka bumi ini apapun yang melata. Kalau Allah ingin menyegerakan hukumannya kepada makhluk mukallaf atas perbuatan mereka derhaka dan kemungkaran yang merajalela karena ulah perbuatan manusia, kalau Allah ingin menyegerakan hukuman, maka tiada makhluk hidup pun di atas muka bumi ini yang melata. Artinya apa? Akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Walakin yu'akhiruhum, akan tapi Allah menunda, tidak disegerakan hukuman itu. Ila ajalin musamma, sampai satu masa yang ditentukan oleh Allah. Artinya orang yang melakukan kemungkaran, kalau tidak dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia, bukan bermakna dia terselamat. Ada hukuman yang menunggu di sana, tapi ruang masa tidak diturunkannya hukuman oleh Allah terkadang menjadi satu istidraj. Apa itu istidraj? Yakni untuk dihukum dengan hukuman yang besar, dibiarkan merajalela dulu. Walihada dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, bila mana Allah ingin menghancurkan satu qaryah, amarna mutrafiha fafasaqu fiha. Kami biarkan orang-orang yang ingin melakukan kemungkaran daripada mereka, orang-orang yang ingin melakukan perkara-perkara maksiat, dibiarkan dulu oleh Allah. Bila mana tiba, fadammarnahum tadmira, akan dihancurkan oleh Allah sehancur-hancurnya. Bila dihancurkan sehancur-hancurnya, dibiarkan dulu. Buat. Terkadang ini yang dinamakan istidraj, yakni bila mana ingin dihukum dengan hukuman yang berat, dibiarkan dulu merajalela. Oleh sebab itu, bila mana datang indar, peringatan dari Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang dalam bentuk peringatan untuk menyedarkan dirinya, bersyukurlah karena masih diberi peringatan di dunia. Yang kalau ditunda oleh Allah di akhirat, wal iyadzu billah, hukumannya tak tertahankan. Walihadza wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Kalau perkara buruk menimpa kepada kamu, itu sebab perbuatan kamu, yakni Allah Subhanahu wa taala menghukum kepada seseorang yang melakukan kejahatan di dunia mempunyai dua makna. Yang pertama adalah supaya orang itu sedar. Yang kedua adalah untuk menghentikan perbuatan jahat orang tersebut. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, dan kami Allah menghantarkan, mengutuskan engkau wahai Rasulullah Muhammad rasul. Engkau hanya penyampai.
engkau hanya muballigh, yakni tidak dapat untuk mengelakkan daripada apa saja yang akan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada hukuman ataupun musibah yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kafa billahi syahida, cukuplah bagi Allah Subhanahu wa taala menjadi saksi ke atas perbuatan hambanya. Wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Ayat yang ke-80 daripada surat An-Nisa adalah ayat yang menceritakan hak Rasul terhadap umat dan hak umat terhadap Rasul. Hak Rasul terhadap umat dan hak umat terhadap Rasul. Apa itu hak Rasul terhadap umat dan apa itu hak umat terhadap Rasul? Dan apa tuntutan yang akan terjadi kepada Rasul bila mana tidak menunaikan hak umatnya? Walaupun tak seorang pun Rasul yang tidak menunaikan hak umatnya, semua ditunaikan oleh Rasul. Tapi kalau ada yang tidak melakukan, ini andaian, bukan bermakna ada yang melakukan, tidak. Tapi pertanggungjawaban kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memberitahukan bahwasanya umat manusia punya hak terhadap nabinya. Seperti mana Nabi juga mempunyai hak terhadap umatnya. Apa hak umat terhadap Nabi? Hak umat terhadap Nabi adalah mereka wajib menerima penyampaian daripada utusan Allah Subhanahu wa taala. Itu hak umat. Hak umat terhadap para anbiya, terhadap para nabi yang diutus oleh Allah kepada mereka, mereka adalah mesti mendengar penyampaian daripada nabi yang menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, di dalam 4 sifat dalam akidah Asy'ariyah, Abul Hasan Al-Asy'ari, sifat kepada para anbiya ada berapa? Ada berapa sifat wajib Nabi? Ada 4. Di antara 4 tersebut adalah at-tabligh, menyampaikan. Kepada siapa Nabi itu menyampaikan? Kepada umatnya. Itu hak umat terhadap Nabi. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siang malam apa semua fikrahnya yang difikirkan adalah nak menyampaikan hak daripada umatnya yang dipikulkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Sehingga penghujung daripada kehidupannya, setelah isyarat-isyarat datang kepada Rasulullah akan dekatnya ajal beliau, maka beliau mengumpulkan kepada seluruh umatnya, seluruh sahabat yang jumlahnya cukup banyak waktu itu. Ketika dalam haji wada, baginda Rasulullah menyampaikan pesanan-pesanan terakhirnya. Lalu apa kata baginda Rasulullah? Ala hal ballaghtu, aku dah sampaikan? Mereka menjawab bala. Nabi burang balik, ala hal ballaghtu, aku dah sampaikan? 3 kali. Baru Nabi mengatakan, Allahumma fashhad, Allah jadi engkau saksi, aku dah sampaikan. Saksinya sekian ramai itu. Kenapa Nabi sampai mengulang 3 kali? Menunjukkan keseriusan hak umat itu untuk disampaikan oleh baginda Rasulullah. Disebabkan di dalam Al-Quran Allah menyebutkan beberapa ayat yang menekankan tentang hak umat yang dipikulkan oleh Allah kepada para anbiya. Dan itu yang merisaukan kepada para anbiya tentang hak umatnya yang wajib ditunaikan. Apa firman Allah dalam Al-Quran yang menceritakan tentang hak umat? Walaupun umatnya belum wujud macam kita, belum ada di zaman Rasulullah, tapi Nabi sudah berpesan. Apa pesanan Nabi? Pada Hajatul Wada, setelah selesai tadi, apa kata baginda Rasulullah? Wal yuballighu syahidu minkumul ghaibah. Yang hadir sekarang ni, sampaikan kepada yang tak hadir. Aku dah sampaikan kepada kamu yang hadir. Yang hadir sekarang sampaikan kepada yang tidak hadir. Yang tidak hadir itu bukan yang tak ikut haji saja bersama dengan Rasulullah. Yang tidak hadir generasi yang akan datang itu juga. Oleh sebab itu mereka para sahabat setelah wafatnya Rasulullah, mereka banyak berpencar ke luar kota Madinah semata-mata untuk menunaikan wasiat Rasulullah. Yang hadir kali ini sampaikan kepada yang tidak hadir. Mereka keluar untuk berdakwah.
Oleh sebab itu jasa mereka para as-sahabah menyampaikan dakwah generasi demi generasi, kita mendapat bahagian daripada berkat penyampaian Rasulullah kepada para as-sahabah, dan sahabat menyampaikan kepada tabi'in, tabi'in kepada tabi'in sampai kepada zaman kita sekarang. Tapi muballighul awal, yang membawa bala yang pertama adalah Nabi Muhammad SAW. Di dalam Al-Quran Allah mengingatkan tentang pentingnya hak umat ini kepada para anbiya. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ini yang berat bagi Rasulullah dan juga para anbiya. Ya ayyuhar rasul, hai seorang rasul, yakni di sini dalam ayat ini adalah ditujukan, maksudkan adalah Rasulullah. Baligh, sampaikan apa saja ma unzila ilaika min rabbik, apa saja yang diturunkan oleh Tuhanmu kepada engkau, apa saja. Yang nak dengar itu suka atau tak suka, selagi itu datang daripada Tuhan engkau, sampaikan. Fa illam taf'al, kalau kamu tidak menyampaikan apa saja yang diwahyukan kepada engkau, kepada umatmu, fama ballaghta risalatah, seakan-akan engkau tidak menyampaikan risalah yang diturunkan oleh Allah kepada engkau. Walaupun ada satu bahagian daripada risalah Allah, kalau tidak disampaikan oleh Rasul, dan itu mustahil ada Rasul tidak menyampaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada, ini andaian yang tidak wujud dalam reality. Tunjukkan bagaimana pentingnya hak umat kepada Nabi, supaya umat ambil tahu haknya sudah ditunaikan oleh para anbiya. Fa illam taf'al fama ballaghta risalatah. Kalau kamu tidak sampaikan, maka engkau tidak sampaikan semua risalah Allah Subhanahu wa taala. Itu yang menyebabkan Nabi siang malam berdakwah. Sehingga harapannya adalah semua itu mendengar daripada ajakan baginda Rasulullah. Yang kedua, itu pesanan Allah kepada Rasulullah tentang pentingnya hak umat daripada penyampaian Rasul di dunia, di akhirat, ayat yang lain. Supaya kita paham kalau Nabi yang membawa risalah daripada Allah Subhanahu wa taala juga ada tanggung jawab dengan Allah. Apa tanggung jawabnya? Dalam surat Al-A'raf, Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. وَلَنَسْأَلَنَّ, kami Allah sungguh dan pasti akan menyoal. Kami Allah, la malaikat, wala siapa? Allah sendiri. Allah yang akan mengatur, mentadbir mahkamah terbesar, dan tiada hakim kecuali yang maha hakim Subhanahu wa ta'ala. Kami Allah akan menyoal, investigasi. Siapa? Walanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Kami Allah pasti akan tanya golongan yang kami dah utus Nabi kepada mereka. Siapa yang disoal di sini? Umat. Umat saja disoal. Walanas'alannal mursalin. Rasulnya pun juga aku soal. Nabi pun yang diutus kepada kaum, mereka pun juga aku soal. Ini yang menyebabkan para anbiya bertungkus lumus untuk menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah pun rekodkan salah satu soalan yang disoal oleh Allah kepada para anbiya. Supaya kita sadar bahwa tak seorang pun yang akan terlepas daripada soalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi saja tak lepas daripada soal jawab dengan Allah, apatah lagi selain daripada para anbiya. Bukankah kita dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Nabi Isa alaihi salam, Ya Isa bin Maryam, a anta qulta lin-nas ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Hai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Nabi Isa, dan ibu aku Tuhan selain Allah? Bila ini soalan? Nanti di akhirat
Kepada siapa itu soalan? Kepada Nabi Isa. Siapa yang menyoal? Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pun juga termasuk dalam list yang akan disoal juga oleh Allah Subhanahu wa taala tentang hak Rasul yang sudah menyampaikan kepada kita setelah hak kita sudah ditunaikan oleh Rasul. Walihada dalam hadis sahih baginda Rasulullah bersabda, kaifa bikum? Bagaimana kamu nanti satu hari bila mana diberdirikan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, laisa bainakum wa bainallahi turjuman. Tidak ada antara kamu dengan Allah penterjemah. Tak perlu terjemahan. Dah paham apa yang akan disoal oleh Allah. La perlu peguam bela wala peguam apa, peguam pun akan disoal juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua akan berhadapan dengan Allah. Bukankah dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in minkum, dan setiap kamu itu adalah akan berdiri di hadapan Allah abada. Sebagai hamba, satu je disoal satu-satu oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Walihada ini hak umat terhadap Rasul. Ayat ini menceritakan tentang hak Rasul terhadap umat. Apa hak Rasul kepada umat? Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a biiznillah. Kami tidak mengutus Rasul kepada sesiapa sahaja kecuali Rasul itu mesti ditaati dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Hak Rasul terhadap umat adalah taatnya itu umat kepada Rasul. Walaupun suruhan Rasul tak masuk di otaknya, walaupun suruhan Rasul itu tak sesuai dengan hati nurani dan hawa nafsunya, ini Rasul bukan untuk dikira ajarannya, bukan untuk ditimbang ajarannya, bukan untuk dinilai ajarannya, tapi dipatuhi, cari hikmahnya. Tapi nak menjadikan kita punya otak menilai ajaran, ajakan dan juga perintah Rasul, maka kita di sini bukan taat. Walihada Allah berfirman dalam Al-Quran, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Yang datang daripada Rasul ambil, tak suruh pikir. Ambil dulu lepas itu pikir. Adapun orang yang masih menggunakan akal fikirannya untuk menerima apa ajaran daripada Rasul, maka dia sudah mempunyai sifat keraguan-raguan yang datang daripada Rasul sehingga ditimbang dulu, betul ke atau tidak. Sementara baginda Rasulullah pernah bersabda kepada Sayyidina Amr ibn al-As, Abdullah bin Amr bin al-As mengatakan, Abdullah bin Amr mengatakan, ya Rasulullah, aku ingat engkau ini adalah manusia. Terkadang manusia itu silap dan mengandungkan perkara-perkara yang salah. Bagaimana aku nak meyakinkan apa yang kau lafazkan itu benar atau tidak? Kata baginda Rasulullah sambil memegang kepada lisannya, uktub, tulis, fa innahu la yakhruju min hadza illa al-haq. Tulis apa saja yang keluar daripada lisan ni, karena tidak keluar daripada lisan ini kecuali benar. Disuruh tulis langsung, yakni bermakna jangan ragu untuk memahami, meyakini kebenaran apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hak Rasul kepada kita taat. Seperti mana hak Allah kepada manusia juga terhadap Rasul juga adalah ditaati, karena taat kepada Rasul hakikatnya adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana? Coba kita belajar kepada orang yang paling taat kepada Allah, yang tidak ada orang yang paling kenal kepada Allah untuk taat kepadanya melebihi daripada kenalnya para anbiya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana taatnya para anbiya? Sayyidina Musa alaihissalam. Sayyidina Musa alaihissalam ketika lari membawa Bani Israel untuk menyeberangi lautan setelah dikejar oleh Firaun, maka kata Bani Israel, ini sekarang sudah berada di tepi lautan, nak menyeberangi tak ada perahu, nak kembali Firaun dengan tenteranya berada di belakang. Kata Bani Israel mengatakan, inna lamudrakun, kami dah terperangkap. Ma fi mafar, khalas, maju macam mana lautan, nak kembali melawan kepada Firaun tak ada senjata dengan kekuatan yang luar biasa, kita sudah terperangkap. Kata Nabi Musa, kalla, lala belum terperangkap lagi. Tengok bagaimana Bani Israel menilai dengan akalnya.
Nabi Musa menilai dengan ketaatannya kepada Allah. Yang suruh saya keluar nih Allah. Yang suruh saya bawa kamu semua daripada Firaun Allah. Walaupun otak tak boleh nak menilai dalam keadaan yang sudah seperti ini, memang otak ada batasannya untuk sampai memahami kepada hakikat sesuatu, tapi yang menciptakan otak tak boleh diukur dengan akal fikiran kita. Mereka ketika mengatakan inna lamudrakun, kami terperangkap, Nabi Musa terus spontan mengatakan kalla. Macam mana tidak? Adakah ada plan? Adakah ada strategi yang lain? Perancangan apa yang akan dibuat oleh Nabi Musa? Nabi Musa tak ada perancangan apa-apa. Lalu macam mana mengatakan tidak terperangkap sementara dalam keadaan demikian? Inna ma'ya rabbi sayahdin. Saya bersama dengan Tuhan saya, dia akan bagi hidayah. Dia akan bagi petunjuk. Dia punya plan. Plan saya taat kepada Allah saja. Apa yang berlaku? Kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi Musa, pukullah lautan itu dengan tongkat. Suruh pukul laut dengan, coba pakai akal kita, apa yang berlaku kepada lautan kalau dipukul dengan tongkat? Percikan saja. Tapi karena yang suruh kepada Nabi Musa itu zat yang mencipta akal, takkan kita paham, yang cipta akal kita tak paham. Allah suruh pukul, kata Nabi Musa pukul. Maka masing-masing daripada lautan yang dipukul itu akan terbelah menjadi dua. Kullu firqin kattaudil azim. Masing-masing daripada belahan lautan itu macam gunung yang dahsyat tingginya. Maka dikeringkan oleh Allah Subhanahu wa taala pasir yang basah daripada dasar lautan supaya apa? Supaya mudah Bani Israel nak menyeberangi. Jadi tak becek. Dikeringkan, dihantarkan angin. Ya salam. Ini bukan menambak laut. Kalau tambak laut mesti perlu alat. Ini antara air dengan air dipisah oleh Allah Subhanahu wa taala, masing-masing berdiri dalam cair, tak beku pun. Laluan Bani Israel, pasir yang basah, Allah hantarkan angin untuk dikeringkan. Ya salam. Sudah tunjuk begitu hebat mukjizat Nabi Musa, pun mereka masih degil juga kepada Nabi Musa. Intinya ketika Nabi Musa disuruh oleh Allah pukul dasar lautan dengan tongkat, Nabi Musa tak menyoal, ya Allah apa nak jadi kepada air ini bila mana pukul dengan tongkat? Sebab bila mana datang daripada Allah, dan demikian juga bila mana datang daripada utusan Allah, adalah datang juga daripada Allah, akal letak nomor 2. Ambil dulu. Cari hikmahnya, kaji hikmahnya. Tapi bila mana kita sudah mendahulukan akal untuk menilai nas, di situ kita akan terbuntu untuk memahami rahasia an-nas. Sebab dah meragui dulu terhadap an-nas. Walihada dalam kaidah yang masyhur, la ijtihada ma'an nas. Dalam kaidah kita, tidak boleh orang itu berijtihad menggunakan akal selagi nas hadis ataupun nas Quran ada depan mata. Faham tom? Maka dalam hal ini hak Rasul adalah ditaati. Macam mana mentaati kepada Rasul? Apa saja yang datang daripada Rasul, ambil. Walaupun tak sesuai dengan kita punya kecenderungan, kita punya selera, kita punya hawa nafsu, tak sesuai dengan akal fikiran kita. Ini hawa nafsu dan akal mesti ikut dengan ajaran yang datang dibawa oleh Rasul. La yu'minu ahadukum hatta yatakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman kamu sehingga hawa nafsu kamu, kecenderungan kamu ikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Cukup jelas, ini hak Rasul. Kalau hak Rasul ditunaikan oleh umatnya, apa yang akan berlaku? Kata baginda Rasulullah, kullu ummati dakhalal jannah. Semua umatku masuk syurga. Mudah-mudahan kita termasuk daripada mereka. Amin. Illa man aba. Kecuali orang yang tak mau. Peliknya ada pula orang tak mau masuk syurga. Galuman ya ya Rasulullah, as-sahabah pun pelik merasa hairan. Adakah orang tak mau masuk syurga ini?
bisyarah, kabar gembira yang disampaikan oleh Nabi, kullu ummati, semua umatku. Ini apa namanya? Jaminan. Kullu ummati dakhalal jannah. Semua umatku masih masuk surga. Illa man aba. Kecuali kalau daripada umat itu yang tak mau, dirinya sendiri yang tak mau. Adapun jaminan daripada Rasulullah sudah diberitahukan. Makanya oleh kerana sahabat merasa hairan dan pelik ada orang tak mau masuk syurga, ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, wa man ya'ba? Siapa yang tak mau? Nabi bersabda, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Yang taat aku masuk syurga, yang tak taat aku maka dia termasuk orang yang tak mau masuk syurga. Ya salam, kata ahli hadis ketika menafsirkan, Nabi tidak mengatakan yang tidak taat masuk neraka. Nabi tidak mengatakan demikian. Kalau boleh jangan masuk neraka, tapi Nabi tak punya kuasa untuk demikian. Maka Nabi hanya mampu untuk mengatakan yang tidak taat maka dia termasuk orang yang tak mau masuk syurga. Tidak mengatakan yang tidak taat dia masuk neraka. Masih kalau boleh janganlah sampai masuk neraka. Tapi itu bukan kuasa Nabi. Untuk memasukkan syurga ataupun neraka adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Tapi syaratnya man ata'ani dakhalal jannah. Yang taat aku dengan otaknya, dengan hatinya, dengan akal fikirannya, dengan badannya, dengan kata-katanya, dengan semuanya, dakhalal jannah, masuk syurga. Man asani faqad aba. Ja'alana Allahu yakum mimman ata'a Rasulullah. Semoga Allah menjadikan kita golongan orang yang taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hal ini hak Allah dan hak kita ditunaikan oleh Rasul, tinggal giliran kita untuk menunaikan hak Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu at-ta'ah. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Dan barang siapa yang berpaling daripada mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fama arsalnaka alaihim hafidha, kami tidak mengutuskan engkau wahai Rasulullah Muhammad hafidha, yakni penjaga dan pengawas kepada mereka. Tugas engkau hanya menyampaikan sahaja. Wa yaquluna ta'atun. Contoh kepada orang yang menzahirkan taat, mendakwa dirinya taat. Supaya kita bercermin, betulkah taatnya kita taat telus atau daripada taat yang menipu, taat yang hipokrit. Seperti Allah kisahkan dalam Al-Quran, golongan ada mendakwa kami taat kepada Rasulullah. Apa katanya? Wa yaquluna ta'atun. Mereka ada golongan manusia mengatakan dengan lisannya, ta'atun ya Rasulullah sami'na wa ta'ana. Kami taat. Dengan apa mengatakan demikian? Mulutnya. Fa idza barazu min indika. Tapi kalau mereka keluar daripada tempatmu setelah mengatakan kami taat, kami sokong kau wahai Rasulullah, kami bersama dengan kau. Bila mana keluar daripada tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayyata ta'ifatum minhum ghairal ladzi taqul. Itu orang simpan dalam hatinya. Apa yang disimpan? Perkara yang berbeza daripada apa yang dikatakan oleh mereka kepada engkau kalau mereka taat. Yakni apa? Tak taat. Di mana mereka mengatakan taat? Di mulut. Bila mereka mengatakan tak taat, ketika keluar simpan dalam niatnya, aku tak taat kepada engkau. Ya salam. Yang dikatakan di mulut dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tersimpan di dalam hati pun juga dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang miss daripada catatan Allah Subhanahu wa taala, yang terkeluar daripada lisan apa tersimpan di dalam hati. Wa idza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghairal ladzi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah catat apa saja yang telah disimpan oleh mereka. Siapa yang mengetahui isi hati kita? Kita sendiri dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekali-kali menganggap apa yang berada di dalam hati ini tanpa diawasi oleh Allah, terlepas daripada pengawasan Allah.
Allah berfirman, wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah catat. yakni mencatat itu ada nota, ada tempat yang dicatat apa suara yang tertulis dalam hati. Ya salam, kalau orang itu mengatakan dengan lisan, ada suara orang lain boleh dengar, maka dengan suara orang boleh catat. Tapi yang di dalam hati siapa yang boleh dengar dan macam mana nak mencatat? Naam, orang lain tak dengar. Tapi yang maha mendengar apa yang ada di dalam hati, dicatat macam mana yang terkeluar daripada lisan. Yang mengatakan taat di mulut dicatat, yang mengatakan tidak taat di hati dicatat, supaya nampak hipokritnya orang itu dengan lisannya dan menyembunyikan perkara yang lain di dalam hatinya. Wallahu yaktubu. Supaya apa? Supaya mereka tidak mempunyai alasan, aku tak mengatakan, tulisannya ini ada. Bagaimana akan mengingkari kepada akan perbuatan yang sudah dicatat? Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada terkeluar lafaz kecuali setiap lafaz itu dipantau dan dicatat. Bukankah ada ada malaikat namanya malaikat al-hafazah, malaikat yang menjaga dan pencatat kepada setiap amal perbuatan manusia? Malulah sikit dengan malaikat yang mencatat itu kalau nak buat ingkar dan mungkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan dianggap apa yang kita lakukan tak ada yang melihat dan memantau. Orang boleh tak melihat, tapi malaikat yang ditugaskan oleh Allah sebagai pencatat mencatat. Lebih daripada itu Allah Subhanahu wa taala yang menyaksikan. Kalaupun malaikat saja yang nampak kita sudah patut malu, apatah lagi yang menampak adalah Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata baginda Rasulullah, iyyakum wat ta'arri. Hati-hati kamu daripada bertelanjang walaupun kamu bersendirian. Gal kata sahabat, ya Rasulullah, kalau kami sendiri macam mana? Tak ada orang nampak. Kata baginda Rasulullah, Allah lebih patut kamu malu kepadanya walaupun kamu bersendirian. Diberitahukan bagaimana seseorang mesti mengawasi Allah Subhanahu wa taala, muraqabatullah. Macam CCTV. Tahu speed trap yang dekat highway MRT itu? Orang dah tahu bila mana sampai speed trap dia tekan brake 90. Lepas itu speed trap tekan minyak lagi. Pasal apa dia slow masa di situ? Sebab ada kamera yang kalau dia telajak dia kena saman sebab melakukan pelanggaran. Ini Allah memantau kita, bukan lisan saja, bukan perbuatan saja, yang di dalam hati pun juga dipantau dan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Makanya dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah bersabda, man hamma bihasanatin, orang yang menyuarakan di dalam hati, azam nak berbuat amal baik, tak cakap, azam saja di dalam hati, tapi tak dibuat azamnya, Allah catat 1 pahala. Dia tak buat, orang pun tak tahu, tapi Allah catat. Sebab apa? Sebab yang di dalam ni dipantau oleh Allah, dikira oleh Allah, dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau baik dikira baik, kalau tak baik macam mana? Orang yang dia mempunyai niat untuk berbuat mungkar, lalu perbuatan mungkarnya tak dibuat, dia tak cakap, tapi dalam hati dia nak buat mungkar. Esok aku nak buat ini, esok aku nak buat itu. Yang nak dibuat itu perbuatan yang mungkar, yang maksiat. Tapi esok tak jadi dibuat. Allah akan catat 1 pahala. Dengan syarat kalau sebab tak buatnya benda itu karena takut kepada Allah atau malu kepada Allah. Tapi kalau tak buatnya, ada orang lah malu aku nak buat depan dia. Sebabnya orang. Yang ini tak dikira pahala, memang tak dikira dosa pun. Tapi bila niat di dalam hati, azam di dalam hati, akan dikira menjadi dosa. Kalau kita tanamkan niat itu di dalam hati,
kalaupun masih belum berkesempatan melakukan apa yang diniatkan daripada perkara yang mungkar, tapi dia tetap akan buat. Hanya belum dapat peluang untuk berbuat, tapi dia tetap nak buat. Benda mungkar, iya benda mungkar. Walaupun belum dibuat, dia dikira berdosa karena meyakinkan di dalam dirinya untuk melakukan perbuatan yang mungkar. Faham tom? Walihada apa yang menjadi suara di dalam hati ini, bila mana bukti kalau apa yang ada di dalam hati ini daripada perkara yang tak elok juga dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, juga dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam, dalilnya ada dalam Al-Qur'anul Karim. Apa yang ada dalam Al-Qur'anul Karim? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun. Hai orang-orang beriman, hindarilah banyak prasangka. Hindarilah banyak prasangka. Sebahagian prasangka itu dosa. Sebahagian prasangka dosa. Tidak semua prasangka, sebahagian. Lalu kalau begitu ada prasangka yang tidak berdosa, ada prasangka yang berdosa. Tapi yang namanya prasangka itu yang ada di dalam, kan sangkaan. Belum terungkap, kalau dia sudah mengungkap itu artinya mengumpat. Tapi yang berada di dalam prasangka itu, diyakini prasangka buruknya adalah benar, ini prasangka yang dosa, yaitu yang namanya buruk sangka. Dia belum ucap, dia belum buat. Ya, tapi karena diyakini di dalam akan prasangka buruk terhadap fulan ataupun fulana, maka prasangka buruk itulah yang akan menyebabkan dia melakukan dosa di dalam hatinya walaupun belum terungkap. Faham tom? Lalu bagaimana dengan hadis Nabi SAW? Inna Allah tajawaza an ummati ma waswasat bihi nafsuh ma lam ya'mal aw yatakallam. Allah memaafkan terhadap umatku, dan ini adalah merupakan rahmat dari Allah yang diberikan oleh Allah kepada kita umat Rasulullah. Allah memaafkan. Allah memaafkan. Kalau ada kalimat maaf, maknanya ada perbuatan salah. Tapi dimaafkan oleh Allah, salahnya tetap salah. Apa yang dimaafkan oleh Allah daripada perbuatan salah itu? Ma waswasat bihi nafsuh, apa yang bermain di dalam dada hati seseorang daripada perkara yang mungkar. Selagi tidak bercakap atau dibuat, maka itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu perasaan prasangka buruk tadi katanya dosa. Ya, yang dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana prasangka buruk itu tidak diindahkan, baru itu dimaafkan. Tapi bila mana prasangka buruk diindahkan, diyakini benar, itu termasuk daripada prasangka inna ba'dadh-dhanni itsmun. Bahagian prasangka itu adalah dosa, tidak semua prasangka. Faham tom? Maka bila mana kita ada suara lintasan di dalam hati daripada perkara-perkara yang tak elok, cepat kita tekan break. Ini dikira oleh Allah Subhanahu wa taala, dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kamu prasangka yang tidak baik, jangan kamu menyimpan perasaan yang tidak baik. Apa juga yang dikira daripada perbuatan di dalam hati yang tak terkeluar melalui lisan, yang dikira oleh Allah Subhanahu wa taala? Riya, ujub. Riya, tak boleh kita nak nampak gambaran orang macam mana orang riya. Kita tak boleh nak ukur orang daripada luarnya. Ujub, bangga diri pun sama, sifat di dalam. Bila mana ada kepada seseorang, itu dikira dosa oleh Allah walaupun hanya ada di dalam. Wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah catat apa yang disimpan di dalam. Coba kita bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala, jangan bermuamalah dengan manusia. Jangan mengharapkan manusia puji, manusia sanjung, manusia nak puji, nak dipuji, dipuji oleh Allah. Nak disanjung, disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa? Dengan menjadikan Allah Subhanahu wa taala pemantau kepada kita, dan bagaimana Allah sentiasa boleh suka dengan setiap keadaan kita.
baru orang ini adalah orang yang berta'amul dengan Allah sebelum kepada makhluk. Fahimtum? Wallahu yaktubu ma yubayyitun fa'arid anhum. Tinggalkan mereka, berpalinglah daripada mereka. Wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Wallahu ta'ala a'lam.